Sakhamya ba je rugi kala jakmani amole besekrok salkedek mangka. Abo balok jang no prai cerani sipang nong jang amo pathar moni o cerai bo amo hake no thumbai pathar ni ko khai pe operation khai pe abai ko norong PIS ni bising tui kitai lai ko TV phakya kai pahar devrong phakya ade kai thumai apa nei abo paikya kai apur bo bini bo bo pathar jang no sinong ni bo tai abo 4-5 bosor na abo hai kai rangkani bagai khaimi ya abon bagan tabu kesu dal korong thani chuba chu mano kai chuba chu ni bising tui operation khajrok dang nei taisa hai na hai na saja pi bata normal Ongke je asuk salkedek ma je romi tongmani je sakham nogrok ba te telang jaka o rugi no. sakhan no ko totalang kha kai je pro bahok atau bari jabe sai pe aporo bo kwai ro lango telamarat lango kai pa no rugi ba ko pathor bo operation khai na man jila ba doktor operation khajin sata O sakham nokle bo sakham nogot telang jaka. telang khai ko kwai yo telang kha kai telamarat telang kha kwai lam to para ni telang jabo Ingke doktor ogle tamo hini satakna operation khlanya nangnai na tamo hini norok no kok circle doktor. doktor khai to operation khaji hino kai ko khai dakti khaji hin ta pa sat pi soji pe buk no man gai rang kering gai khamiang tai ko ba Tekesya singmung mane je omo ngui tongmani mane bomo hairok je jenggal phai je nogo tongpurba je mane tongmani ba mane bomo hairok je omo bohok desa na bomo haiyang. pathor ni bai ko bohok sajago kai bohok yok jago bisi kai bohok sapro kai lengai ro sang paise ma tong tai ko Ingke omoni bagai lukurong na tamo kok sarani musung. am bagai ko abono luko tirba haseni rangsak tirba hani sini kungthai bara dokar no paina musungo subaso buina kai no subaso manai operation khainani rang khang ka ba belake hamnai ta O ingke nong nimo kami hingke. no kami kai to khaja kami kai kolan football ko khorja by district kai bising ka noksrai bising O ingke nini sini mungke. ansin mo kai bikol da broma O ingke je o sakhamya kalai tongmani je aboni bisingte mane je pathor hinchemna abo extra rok de khlai nai jaka. abo sonography dui bar khaikya Ingke sonography dui ber khaimni bisingte mane doktor rok norok na sairi ke pathor tong mane operation khlainani nangsina hine. Ingke kol besoro khini saja. sebango khaimani kai 0.63 ingka taisa khaibro kai 0.73 ta kaisa tongo 0.93 to kya Ingke tabung ke mane kol tham tong hini doktor rok mane norok na sawi tong te pathor. Dakti khlainani bagai. O je pathor ba je mane bohok sawi je bemar majak tumni abale bomo hairok. Ane bok sao ta jane jani sai pipro kai yobo sao ko mate hin sai mai aba do tin kor kan to samani O ingke je musuk salkedik mang tongmani besik rok hingka. baloka ko asta bosorong Ingke asto bosor je ingi tongmani jibi sakham nogo ba na je kuno sakham nogro rogo thangi de naijaka. sajaga simi ko kolampu rogo thang khoi rogo thang asing ka Ingke doktor rok le norok no mane tamo kok sarka. doctor rok to sao operation khaya sa nya operation khaya na Ingke doktor rok je mane sonography ba je check up khaimani bising tui olop sorok tongi drop ni sa mani. kol nei tong ta ra sonogor ke khine jaga jeri photo ka Ingke mane doktor rok thangmani je operation musuk time ni bisingo khaini ba je kuno ni sajak rok de to. risk tong khanya ka tar hin khali hin sao ta anga aba no rang kering ni khani yang O ingke no nong ni kami ingke omo. to ka jok para Ingke omo nini sini mungke. susila de Ongke lukurong no nini operation khlainani bagai tamo kok sarani musung. aba na lukurong no khaba ka ko bo jo na na ki cha chu ba su khai ke ba operation khai jang na le ni ka khai ka O ingke nini mo je mane nogo tongpuro rogo ingke bomo hai joro rogo bisi mane bohok samani bemar rok mane pathoni bagai. sarik ni simi ka nya bari phai hor barta eta jara ro ka ha no den den post ka
yogo tam oge yong ma ga soi tong ma nung ga jat para za dong wa ba ke ma ya ni ba lama ko sai me ya ni thine na hi ya ba ke